Sai mankha, sir. Aram khaisinai. Bebakno khulumung tei kha kaham yapharo. Khana 19 January 2023 chini hasteni bagwi ar bisas khe Tiprasani bagwi kaisa oitihasik sal hinwi chwng sai mano. Obo wngkha khana tei salano 1979 salni 19 January o chini mani kok, Kokborok bhasano rajyo bhasha, sorkari bhasha hisabe swikriti rwjakmani sal. Koyek hajar, mane, tamnai hajar bosor phano hinwi mano, soto bosor phano hinwi mano, chini mani kok, Kokborok belai khe hanang pinang wngwi chini o Kokborokni je odhikar, bono sorkari babe, rashtriyo babe je morjada manani kok, o morjada maya tongmani. O morjadani bagwi choba khaina thangtini tamnai Dhananjay Tripura bo shohid wngnani nangkha, thwi kochogwi jibon rwnani nangkha. O Kokborok bhashani dabi khaina thangtini Tripura rajyoni jelkhana ya maser por mas, diner por din, sal nukya, tal nukya khaiwi Tripura rajyoni jelkhana ya, Belurni jelkhana, Hazaribagni jelkhana o borok chobwi tonwi jaknani nangkha. Mani kok, Kokborok bhashano swikriti ma rwnai, rashtra bhasha hisabe bono maninani nangnai, sorkari bhasha hisabe swikriti ma rwnai, aboni logi tei kubun dabi bo tongmai mani jodio bo, kintu main hwnkhe Kokborok bhasha swsasonni dabi. Kintu dirgho somoi romwi o dabino puron khainani kebo khailiya, khaijakliya, belai kheno kha kamani kok. Sir, obo bo habang tongphuru je obo wngkha sorkari bhasha hinwi gosi naharmani. Bamfront sorkar 1979 salni 19 January o bhashano sorkari hisabe gosi namani. Sudu gosi namani simini ya, boni logi bo gosiwi bono bahai khe proyog khaiman, sorkari kajo bebohar khaidi, court kachari bebohar khaidi, aboni logi rwngni jagao bono bebohar khaidi. Ahai khaiwi tini prathomik school, high school, higher secondary school, tini 22 ta college, university, emonki Kokborok bai porjonto tini PhD porjonto khaimanani jaga Bamfront sorkar chaitokmani bagwi Kokborok bhashano tini o jaga tlang thangkha. Obo khainani bagwi ahaino wngliya, aboni bagwi onek swikwrwng boni kolomtwi jemon khiklainani nangkha, temni sorkarni sohojogita, prishtoposhokota, chubamumung borokno dumsawi tini Kokborok bhasha o jagao phaimankha, bo belai kheno khatungmani kok. Kintu o Kokborok bhashano to tini o khe tongkhe wnglak. Bono teibo kuchuk yakhili tlangnani sujok tongmani. Aboni bagwi chini rajyoni toma wansa toksa bebak lukurok dhormo borno nirbisheshe o Kokborok bono rashtriyo bhasha, desh tamnai Bharatborshoni rashtroni bhasha hisabe bono swikriti rinani bagwi dabi, Kokborokno ostom topisil ontorbhukto khainani je dabi. Dirgho somoi romwi khai phaimani tabuk porjonto bo manya kho. Chwng kha khaimani 2018 salo Narendra Modi, Amit Shah theke arombo khaiwi BJP ni neta kotor kotor, Pradhan Mantri theke arombo khaiwi onek kwbangma montri, double engine ni sorkar wngnai, chini bhasha sanskriti unnoti wngnai, Kokborok unnoti wngnai, hukumu unnoti wngnai, borokni jonojibon unnoti wngnai, samung humungni bebosta wngnai, kintu bebakno tini mukthang wngyawi obo ebang chanani nangkha. Biyang Kokborokno ostom topisil. Jiten Chaudhary MP tongwi je Kokborokno parliament o lorai khaiwi airport o, rail station o Kokborok bai announce khainani je odhikar manmani, ei odhikar no porjonto tini segwi najak kha. Tini kaisa college o Kokborok no expand khaikha, pholokjak kha. Kaisa school o, kaisa higher secondary school o pholokjak kha, abo to dorer kok se. Mungsa samung Kokborok no chalanani bagwi pholokjak samung bwtang yago najakliya. Tini Bamfront sorkar, ADC prosason, rajya sorkar mililaiwi o Kokborok bwsano bahai khe unnoti khaiman. 300-400 bosor age Kokborok bahai tongmani biyangni phaikha, bono rutuk kariwi tini gobesonani jaga khai rwkha Kokborokno. Kokborok bigyan projukti wngkha, mobile no Kokborok bai tamo hwnai, kolom no Kokborok bai tamo hwnai, ba chini agi hapung hatai, garing gurang, hachwk, twima twirukung bai chini jibon. Obo o jagano kitingwi chini basa sanskriti tongmani, kintu tini to bigyan projukti phailaha, camera phailaha, mobile phailaha, tini bono Kokborok bai bahai khaiwi bono phariman, terminology khaiwi bono expand khaidi, pholokdi. Hapung hatai kwmai thangkha, huk twima twisa ransaka, Kokborokni jaga ransai thangkha, bono rutuk karidi. Vocabulary work ni bisingtwi bibinno jagani Kokborok huijak tongmano karidi. Kokborokno unnoti khainani bagwi jara swi kwrwng, borokni rang kwrwi sorkar pristhoposokota khaiwi chubachu rwui Kokborok basa prokash khaidi. Chwng ADC prosason tongphuru bosor 40 theke 50 ta Kokborok boi prokashwi tongo. Kintu belai kheno khakamani kok, BJP IPFT hapang phaimani pore kangsa Kokborok boi prokashni kuno jaga kwrwi. Kokborok basa to sudu basani simi ya, bini logi tongo hukumu, bini logi tongo jadu, tamhnai Tipra Bharat, Jadu Koleja, Kerang Kothoma, twima twisani bumung kwmai thangmaikha, bono rutuk kariwi Bangla wngkha, kuno kuno jagao bono bahai khe Kokborok bai pharwi bono Kokborokno teibo bahai khe somriddho khaiman, ei chesta Bamfront sorkar nawi tini Dumasorano Hokolwng, Gondasorano Gonda twisa khaiwi, Mandai no Mandwi khaiwi Kokborokno tini tamhnai kwma rwnani chesta khaimani, bono twisa phirogwi twi phaiwi bono kotor kolok khainani chesta khaimani. Kintu e BJP phaimani pore tini mungsa samung bwtang yago najakliya. Kokborokni hukumu dui duita college, Agartala Folk Music College, oro Agartala, ai tamnai Khumulwngo, Agartala o rwchapmung Jadu Koleja sawi Goria bami tamo sawi nwng BA porjonto poridi, hukumuno kotor khaidi, basa ebong hukumu eke opore poripurok. Ahai khe e basano unnoti khainani chesta khaimani. Tini jodi Kokborokno ostom topsilo ontorbhukto khaimankha hwnkhe teibo kaham wngkhamu, rang puisa mankhamu, bibinno bono kotor kolok khainani sujuk wngkhamu. Othocho tini double engine ni sorkar koto asa akhang khai khaiwi borok e double engine ni sorkarno tubumani, kintu tini emangno charwi tongsi mukthang khailiya. Othocho e Kokborok sara prithibi o sobche kwtwi kok wngkha Spanish language. Kintu ang uansuk naimani Kokborok hai kok kwtwi bodoi Spanish ni jaite porjonto kok kwtwi chini Kokborok hai kwrwini hai ma tongo. Ekebare chapjak, jemon o jaga ani bwskango khum tongo. Nwng Bangla bai sadi, Ingreji bai sadi, gas, phul, phol, bis, kaisa kaisa kono link kwrwi, gaser pata. Kintu nwng Kokborok bai sadi, buphang, tamnai bedek, bubar, bwkhwrwi, bwchwlwi, beseng, bebak se nwng ekebare ekta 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 khe chabwi Kokborok bai. Bwswk khwnatotok, bwswk rich. Othocho Kokborok basa tini rashtra basa hisab sonman manani odhikar kwrwi. Tini o odhikar riya. Tini 45 tomo Kokborok khana wngnai. E 45 tomo Kokborok swikriti mamani salo chini swmai wngnai. Aswk rich je Kokborok, bono rashtra basa hisabe swikriti rwnani wngthung, kintu BJP ni ideology o obo kwrwini, oboni bagwi hoito bo riya na. Karon boni ideology wngkha Hindi, Hindu, Hindustan, ektano ek Bharat, Shreshtho Bharat, ek Bharat mane tamo, ektano basa, ektano sanskriti, ektano dhormo, ektano jat. Aboni bagwi ani Kokborok basani ba bibinno ancholik dolrokni gurutto tini kwrwi. Kaje obo wngnani thik ya. Chini dabi tongnai, I 45tomo Kokborok salo Kokborok bwsano rashtra bhasha hisabe swikriti ridi. Rajya sarkar Kokborokno pholoknani bagwi terminology, vocabulary tei arambo khaiwi bibhinno dhoroner samung tabukbo khaijaknani samung tongkho, kintu mungsa samung khaijakliya, bono khainani wngthung. Sudu Kokborok simi ya, chwng sanai naio, chini rajyo o bibhinno jonogosti tongo, Chakma tongo, Mog tongo, Garo tongo, Halam tongo, Molsom tongo, prottek jonojatini bhasano no bono rokha khainani, bono pholoknani, bono kotor kolok khainani bagwi sorkar saktanani dorkar. Chwng Bamfront, ADC prosason, rajya sorkar tongphuru Kokborok and Minority Language Directorate khulugwi i bhasha bikasni bagwi samung twrwk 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 khe romnani chesta khaimani tini bebakno bondo wng thangbaikha, belai kheno kha kamani kok. Kajei i sorkarno utkat khaimaya khai kunu jonojatini bhasha kunu dino unnoti wnglak. O 5 bosor obono borok proman khe rwkha. Kajei aboni bagwino chini samai wngnai i bhasha bikasni bagwi i sorkarno utkat khainani khaiwi prottek jonogostini bhasha sanskriti unnoti khainani bagwi bebakno aguk phaibai tong, obono chini koimung tongnai, bebakno khulumkha, hambai. Hwnkhe sir, obono laithangnai bisiba BJP IPFT jot o haphangrok borok chini 19 January Kokborok salno borok bobo hai khe palaikha, abo nokni mokolo tamo bobo hai khe nuk? Tamo palainai Rotonlal risa totra kanwi mwsamani misil khaima nukha chwng. Rwchapmung mwsamung wngkha. Bormorano hatai kotor hinwi bumung pharwi rwkha. Oro porjonto se tamnai biswasghatokota khaikha. Are nwng Bormorano hatai kotor hinwi bumung pharkha, kaham wngkha, thik ase. Kintu nwng to hatai kotor pharnani odhikar saboni? Jaga jumi twima twisani bumung pharnani right sabo, sabo phar? Boro record wng, abo record wng revenue department o. Kintu tabuk porjonto hatai kotor hwnwi revenue department o kunu record kwrwi. Tabuk bo somosto record wngkha Bormora hwnwi. Hwnkhe nwng montri sabha ghosona khaiwi hatai kotor hwnwi bumung pharwi rwkha. Record kwrwi. Ulo phaino jodi kebo naikha hwnkhe hatai kotor biyango hwnkhe rutuk se manglak. Hwnkhe nwng borok bai beimani khaima klaiya. Ahai kheno Kokborok bhasha bai jemon biswasghatokota khaikha, bumung pharwi porjonto biswasghatokota khaikha, e BJP great, mane tamni sasinai, obo opodartho da hwnwi sanai, othorbo da hwnwi sasinai, beiman da hwnwi sasinai, tamni sasinai, bo language use khainai. Kokborok salo aswk bhasha chaya ang sanai buchungya sanai naiya, kintu beiman khaikha. Hwnkhe borok, mane Kokborok hatai kotor hinwi borok buini mokol bwskang khe phunugwi tongmankha thepawi swiwi. Phiyaba likhito babe Are notification te tongna nangna bole nini para, nini para Sasia kami, record o tongo Sasia kami. Bui hwno tamnai Langta para. Kintu Langta para bui hwnpale nini Sasia kami to record bole. Balurbon, Hasinglwng, abo to record bole. Hwnkhe record no se borok to rutuknai bole. Hwnkhe abo hai khe tongwi manya bole. Kajei asole borok Kokborok bhasano neglect, abo sudu chomok. Srapsa bai bwkha manani Pradhan Mantri phai khulumkha, takhurok bukhurok, hwnkhe khulumkani paikha, borok yapha khoropkha, srapsani bai pai thangkha. Kintu khulumkha hwnkhe ba ani bhasano khulumdi, morjada rwdi, sonman rwdi, 22ta college wngkha, tai duita college o bari rwdi, 62ta 12 school o tini Kokborok chalogo, tai 10ta college o, school o chalo khaidi. Rashtra bhasha hisabe morjada rwdi. Rail station o chalok tongmani bono chalok khaiwi taibo bahai khe bono pholokman hwnkhe se khulumkha, nwng bono morjada rwma klainai, nwng jonosabha phaiwi yapha khorokjaknani bagwi, vote manani bagwi khulumkha hwnwi bangra yasi tamnai risa bongma bai simi to sonman maya bole. Hwnkhe ahai khaiwi borokno thokirinani samung simi tangkha. Vote manani bagwi simi khaikha. Kintu kagoje potre, hate kolome, kubuino khabai khubai khaiwi unnoti khainani bagwi saktarmani mungsa mari jodi phunukmankha, ang challenge khai sao, o mari BJP IPFT ni 14 gushtini khomota kwrwi mari phunuknani. Ekta, are, hukumu nwng amswng kha khe ba khaidi, 10ta 12ta ekta tamnai ek der bosor Kokborok bai sinama khaikha, hukumuni apa laibuma kaisa. Kokborok porinani bagwi chwng tongphuru pasta zonal, 500ta zonal no Kokborok library khaiwi Kokborok boi lukurok porithung. Khaikha ekta library, ekta samung bwtang tangkha, ekta boi prokash khaikha Kokborok bai. Tam khaikha ba? Kasei 19 tarik January borok misti packet chalaikha, khanamani sotto mitha to saimiya. Thanai bosorogo bo tamnai misti packet baglaikha, 5 lakh taka khoros wngkha, 25,000 taka khoros wngkha, 5 lakh takani bill khaikha, luti puti chalailaikha, ei dhoroner poto potreo kok kha, bibhinno jaga bo amtwi kokrok khnai tongo tabuk. Kintu samung tongya. Khe tamo sanai ba? Kasei BJP IPFT joto din tongsak, obo hai kheno hanang pinang wngnai Kokborok. Belai kheno khakamani kok je Hojagiri sara biswo chini sonmanno bari rwkha. O Hojagiri mwsamung se Agartala airport ni Khitai Nogor ni bwskango se sign, mane tamnai bini signboard, signboard da hwnwi bono tam hwnai placard thepajak. Chwng protibad ma khaikha. Airport authority ni chithi ma swikha, aboni pore norkha. Sonman rwo hai de borok. Sonman rwkha. Protek bosor Jadu Kalija festival wngo. Jadu Kalija mane tamo? Abo ani Kokborokni asol buma. Biyang kwmai thangkha tini. Bumani rwchapmung kwrwngno tubui rwchap rw phaio. Protek bosor Bamfront, Umakanto Math, Astabal Math, protek district, rajya sarkar, ADC, joto lukurok, joto dopha tongnai Tipra bosongni borokni hukumuno bosoro waisa festival khaidi, rwchaplaidi, mwsalaidi, exchange khaidi, posak asak rwi chubachu rwdi, manwi khwnwi rwi chubachu rwdi. Biyang tini ani kok ya, chini rajyoni rwchapmung kwrwng borok bai kok sadi. Man gwnang, tamo hwn sanai, jara rwchapmung kwrwng, July Debbarma, Manik Debbarma, Usha Debbarma, Gautam Debbarma, tamo hwnai nini ei je ang, jara rwchapmung kwrwng, borok bai kok sakhe saimannai. Agi bomtwi borok sonman man, bomtwi khe rwchap. Tini bomtwi borok rwchap, bomtwi sonman man. Jara Kokborok swina kwrwng, chini Tripura rajyo tabukbo Noresh Debbarma, Rabindra Kishore Debbarma, Budrai Debbarma, Sunil Debbarma, tamnai nini Dipali Debbarma, Binoy Debbarma, borok bai kok sadi. Agi bomtwi khe Kokborokni bagwi samung tangjak, tabuk hai samung tangjak kwrwi. Borokno sabo ano. Tamo khaikhe ba bam, tamnai ei je BJP sarkar, tamo khaikhe mungsa samung khailiya. Kajei BJP asole kha bai khubaino borok naiya, ei bhasani bikas wngthung. Karon borokni ektano Hindi, Hindu, Hindustan. Obono bongni ideology, obono bongni motobad. Kaisa o line no borok proceed wng tongo. Nini bhasani bagwi bongni mokolni muktwi bokhorokni kolomtwi, kwpal kolomtwi khiklainani dorkar kwrwi. Kaje aboni bagwino ei bhasano rokha khainani bagwi chwng 19 January 45tomo Kokborok salo chini swmai ma tangnai je bono anyhow rokha khainani chobano kotor ma khainai, rashtra bhasha hisabe swikriti manani dabino jotto taibo ma khainai.